An ech hu se bei mer, d'Organisateure vun der Foire Agricole, fir e bësse lues awer sécher Bilan ze zéien. Iwwregens, um Enn vun eiser Emissioun weise mer iech och nach de Best of vun deem ganzen Evenement, sou wéi et bis elo steet, well Dir wësst, bis 7 Auer kënnt Der jo nach heihinner kommen. An de Concours, dee léise mer och elo gläich op. Ehre wee Ehre gebührt, Jean-Paul Schaaf. Gesinn ech dat richteg, dass och e bësselche Middegkeet beim Buergermeeschter duerchdréngt? Also elo probéiert ee jo alles ze verstoppen an dat geléngt engem jo dann awer net. Et ass kloer, wann een 3 Deeg awer vu moies bis owes hei ënnerwee ass a ganz, ganz vill Leit begéint, dann ass et kloer, dass dat een och e bësselche midd mécht. De Rescht mécht d'Wieder derbei, mee et ass awer eng ganz agreabel Middegkeet, muss ech awer derbei soen. Et ass richteg, richteg flott gewiescht elo déi 3 Deeg a lo hu mer jo nach e puer Stonne virun eis. Wann ee vun engem Event zu Lëtzebuerg héiert, dass Verkéiersproblemer entstinn duerch dat Event, da weess een, dass d'Event e rise Succès huet. Mee iergendwou ass dat am Ländche och bal net ze vermeiden. Jo, de Verkéiersproblem oder Chaos haut de Mëtteg, dee jo dann entstanen ass, well awer nach ganz vill Leit sech wollten op Ettelbréck beweegen a sech och beweegt hunn, muss ech soen. Dat war, huet sech awer och limitéiert op e puer Stonnen ronderëm de Mëtteg oder kuerz duerno. Mëttlerweil ass et absolut kee Problem méi. Ech hu lo just mat Leit geschwat, déi ukomm sinn. Déi hu gesot, et war guer kee Problem, mir si riit duerch komm, voilà, direkt op e Parking, Opfangparking hei an heihinner. Dunn ass et erëm gutt gaangen. Also, mee et war effektiv ee Moment, wou et ganz, ganz enk war. Do musse mer eis e bëssen entschëllege bei de Leit, déi dann do am Stau stungen, déi déi laang gebraucht hunn. Dat ass bësse schued, mee bei all Editioun léiere mer ëmmer erëm derbei, fir a Richtung vu Perfektioun nach e Stéck nozeleeën. Ech sot elo just, wann d'Halschent vun de Leit géinge mam Zuch oder mam öffentlechen Transport soss heihinner kommen, wat immens einfach ass, well ech vun der Gare zu Ettelbréck awer 3 Zich pro Stonn mindestens an d'Stad hunn, an déi eng an déi aner Richtung, an ech, voilà, vun hei 600 Meter zu Fouss ze goen hu bis heihinner, dat ass och nach eng Alternativ, déi mer mer vläicht nach méi Reklamm derfir musse man wéi an der Vergaangenheet. D'Kollegen aus der Regie wäerten eis vläicht och elo nach e puer Biller aus der Loft proposéieren deemnächst. Mer haten der scho gëschter, dat war ganz, ganz impressionant. Jeff, wann s de e bësselchen den Tour vun den Aussteller gemaach hues, wat hu se gesot? Wéi ass de Feedback? Si kënne jo bal nëmmen zefridde sinn. Also haut, haut hunn ech et elo nach nit gemaach, mee gëschter a virgëschter huet een awer lauter positiv Echoen héieren. Et gëtt jo ëmmer dann esou aus dem Bauch eraus gesot, et ware scho méi Leit hei wéi soss. Dann si se schonn zefridden. Esou zefridde Gespréicher, mengen ech, dat ass dat Wichtegst. Du waars och e bësse mat zoustänneg fir de ganze Programm, den digitale Programm. Och dat, mir hunn elo éischt Zuele kritt, mengen ech, huet Sënn gemaach, well och wann et herno hoffentlech neie Rekord iwwer 40.000 Visiteuren um Site waren, hunn déi sech awer och do informéiert an deen nohaltege Volet, herno kann ee kucken, wat lass war, et kann een, esouguer wann een am Ausland war oder net hei war, kann ee sech eng Nues dervun huelen. Maja, mir hate jo héieren, dass verschidde Leit am Auto fir heihinner eng Stonn hu misse waarden an den FAE TV ugemaach huet, dann ass et jo direkt fir ze notzen. An dann hu mer jo scho gesinn, dass verschidde Videoe bis 70 Mol gedeelt gi sinn, déi mer online gesat hunn. Mengen ech, dat ass jo de Sënn an Zweck dervun, dass déi Saachen hei gekuckt ginn an och nach no der Foire Bestand hunn. Mengen ech, do ass elo nach eng Aarbecht fir eis déi nächst Wochen a Méint, dat nach eng Kéier, mengen ech, bewosst online ze setzen oder bewosst iergendwou ze. Ze filteren, dass och jiddereen dat fënnt, wat e sicht. Mir halen elo gläich mat deem Programm hei op, Misch, mee d'Foire ass jo nach bis den Owend um 7. Duerno gëtt Bilan gezunn a mer hunn elo scho puermol an dëser Ronn héieren, no der Foire agricole ass virun der Foire agricole. Wéi geet et elo weider d'nächst Woch? Wat gëtt elo d'nächst Woch gemaach? Schécks de mol all Mënsch a Congé, oder? Jo, nach net grad, nach net grad. Also ech mengen, Mir hunn nach e bësschen ofzebauen. Et geet direkt haut den Owend jo scho lass. No, bah, kucke mer, wann ëm 7, hallwer 8 mol eng Partie Leit vum Terrain sinn, da gëtt natierlech mol ofgebaut. Mir hu jo ëmmerhin 93 Zelter, och grouss Zelter. Dat gréissten ass jo 90 Meter laang, wat elo an den nächste 14 Deeg ofgebaut gëtt. A virun der Foire, no der Foire ass virun der Foire. Mir si schonn am gaangen, d'nächst Jar virzebereeden. Jeff, mir hu 40 Joer Foire Agricole d'nächst Joer. Gëtt also mol scho sécher ee Gebuertsdag ze feieren. E puer Iwwerraschungen, mengen ech, hu mer scho fir d'nächst Joer um Programm. An jo, wat solle mer dozou soen? Ech mengen, Camille, du gesäis e Grinsen bei deene Leit, déi alleguerten hei sinn. Vläicht nach eng kleng Idee zu den Zuelen, Haut de Moie virun 12 Auer ware mer schonn iwwert 30.000 Leit um Compteur. Dat gesäit wierklech gutt aus an, mengen ech, wann den Här Buergermeeschter eis dann d'gréngt Liicht gëtt, däerfe mer nächst Joer eppes maachen. Gutt, also déi offiziell Zuelen, obwuel d'Zuele jo just eng Zuel am Endeffekt sinn, mee et ass awer e Barometer engersäits fir d'Evenement selwer a fir d'Branche vun der Landwirtschaft, déi sech freet, wa vill Leit kommen, an dann och als Wirtschaftsbarometer. Wann eng Foire agricole gutt geet, dann ass dat och e gutt Zeeche fir eis Wirtschaft am Allgemengen. Do muss der nach e bëssen drun dokteren, do dauert et nach e puer Stonne bis mer wëssen, wéi vill dass et der genee sinn, also 25.000 op den éischten zwee Deeg an da kommen déi eben derbei, déi haut nach alleguer hei waren. Jean-Paul Schaaf, D'Schlusswuert fir de Buergermeeschter. Ech mengen, do gëllt et ganz, ganz vill Mercien auszeschwätzen, schonn emol der ganzer Equipe vun der Gemeng fir d'éischt, ne? Also ech weess elo net, wat d'Kamera elo mat eis man, mee elo ginn ech awer hei bis eriwwer, da kucke mer mol, ob se matginn. Hei ass awer elo, hei ass awer elo e Mann, deem muss een awer virun allem mol Merci soen op dëser, op dëser Plaz. Ech weess net, Camille, wéi vill Stonnen dass du elo hei stungs? 20. 20 Stonnen stung. Net, hei ass kee Stull, hei ass hei ass kee Paus. Also, an du gesäis an der leschter Stonn nach esou fit aus wéi an der éischter, am Géigesaz zu eis. Wierklech Camille, ee ganz, ganz grousse Merci fir déi exzellent Reportagen, déi hei waren, an déi Koordinatioun an déi Rou, déi do dra lung an deem, wat s de, wat s de gemaach hues a wéi s de et gemaach hues, an och vill Fachwëssen hannendrun, well de Camille huet, mengen ech, iwwer Joren hei schonn bei der Foire iwwerall matgemëscht, an allen Ecker, op den onméiglechsten a méiglechste Plazen säin, seng Moderatioun hei, hei gemaach. Dat war wierklech excellent. Ech muss dat, ech muss dat einfach, einfach soen. Mir waren och ëmmer op Abruf, hein, well den, da krute mer gesot, ëm esou vill Auer muss se do sinn. Bemol war et awer e bëssen éischter, e bësse méi spéit oder nach eng Kéier zousätzlech an esou weider a sou fort. Dat huet alles super Ech sinn de geklappt. Ech Master of Disaster, jo. Jo, jo, nee, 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 dat ass super, super, richteg gutt. Dat ass also een, ee vun de Mercien. Merci. Da ginn ech awer erëm eriwwer bei déi aner, déi de Merci verdéngt hunn. Ech hat den, de Misch gefrot en e Freideg de Moien, Wéini waars de schlofen? Weess nach, wat s de mer gesot hues? Du weess et vläicht schonn net méi. Um 4 Auer, hues de gesot. Dofir esou deen Donneschdeg, wou hei opgeriicht ginn ass, dat si jo dann déi Chaosdeeg, déi een net gesäit, wann een hei ass. Mee dat war grad esou, grad esou vill Aarbecht a grad esou vill Leit ënnerwee wéi haut, wou jiddereen da probéiert huet, säi Stand op de leschte Stand ze bréngen. An dat Muss natierlech ëmmer den Haushär, an dat war, huet de Mich dann an de Jeff fir den Haushär gemaach, hunn dann och als lescht hei, jo, wéi soll mer soen, de Chantier verlooss an d'Dier zougespaart. Dofir e ganz, ganz grouse Merci eech zwee, dem Jeff Boonen, dem Mich Santer an och dem Paul Schmieds, dee lo net hei bei eis ass, an dem Saskia Gennen an, an, an. Also et sinn der eng ganz Rëtsch hannendrun. déi déi wierklech enorm geschafft hunn, fir dat heiten ze man, fir d'Koordinatioun, fir jidderengem seng Suerg dann och wouer ze huelen an ze kucken, sur place eng Léisung ze fannen. Dat ass, dat ass enorm. Also et ass, d'Stad Ettelbréck ass wuel den Organisateur, mee d'Gesiicht vun der Foire Agricole, dat sinn si an dat hu si och absolut verdéngt. Dofir wierklech ee ganz grouse Merci mengersäits un si an dee leschte Merci awer och un all eis Servicer vun der Gemeng, well do si ganz, ganz vill Leit, déi hei geschafft hunn an déi dann och net op d'Auer kucken, déi och do sinn, fir séier e Problem ze léisen, wa sech ee stellt, mee am Virfeld awer ganz, ganz vill Aarbecht och musse maachen, fir datt alles installéiert gëtt, datt Zelter opgeriicht sinn, datt Zelter bannen équipéiert ginn, mat Stroum a Waasser an Ofwaasser a Wifi an allem, wat een dobäi brauch, mat Dëscher a Bänken a Paletten. An wann een nëmme kucke geet, wéi wéi déi organiséiert sinn, wou d'Béischten dra sinn, déi geséchert musse sinn fir de Visiteur an awer och fir d'Leit, déi do sinn. Dat ass en enormen Opwand, deen do gemaach ginn ass vun eise Servicer op der Gemeng. Dat ass wierklech super, muss ech einfach soen. Iwwer 100 Zelter sinn opgeriicht ginn a wéi gesot bannendran équipéiert ginn. Dat ass, dat ass eng Glanzleeschtung. An natierlech d'Aussteller, déi dann awer och mat deem Espace, deen hiren dann ass, deen se zur Verfügung hunn, wierklech eppes richteg Flottes draus gemaach hunn. Et ass esou, wéi et muss sinn, jidderee gëtt säi Bescht an dat hu mer erlieft. Merci dir dräi. Ech ginn elo gläich e Patt, e Béier um 4. Et kënnen der och zwee oder dräi oder véier ginn. A kuckt mol mat mir zesummen hei op den Ecran hannendrun, well eis Mobile Reporters hu schonn éischter ugefaangen. Dat fannen ech elo net ganz cool, dat do. Dir hätt awer kéinstens e bësse kinnten op mech waarden, Nico. So. Prost dir Säcke, Mir hunn kann nach ech net nëmme soen. ugefaangen, Camille. Mir hunn nach net ugefaangen. Du hues, wat een hei gesäit, dat ass de Schaum, dee erofgaangen ass, well mer gewaart hunn. Mir kommen duerno och op dech zréck. Bis dohinner proste mer awer eng an d'Kamera, just fir d'Bild hei. Prost! Jo, gutt gemaach. Hei gesäit een enker hannert. Dat kënnten se awer och fir d'Strass maachen, dat do, net just fir d'Bild. Hei gesäit ee lo enker och hannert de Kulissen, déi déi all Kéiers bei de Mobile Reporters mat dobäi waren. Do hu mer och d'Kameramänner dobäi, den Ern, de Claude, de Carlo an och un der Foto hate mer dobäi de Franci. An dat ass d'Ekipp, déi do hannendru war. Guer net ze schwätze vun der Technik, ech mengen déi hutt Der schonn virgestallt gehat. Ech sinn hei umringt vu super Leit an Do gouf virdrun, aner Leit hunn net op d'Auer gekuckt an engem anere Sënn, mee mir hu permanent op d'Auer gekuckt, fir ze kucken, datt mer och dann mat Zäite bei dir um Plateau sinn. Fir mäin Androck ze soen, ech hunn nëmme positiv Saachen erlieft, och op de Stänn vun de Leit. Jidderee war begeeschtert op der Foire Agricole 2022. Ginn enker hei weider un d'Lisa an un déi aner, de Christian, dat zweet Lisa, dee kënne mer och, déi dobäi sinn, wëssen dann och, ween datt dat ass. Lisa, deng Andréck? Majo, et war meng éischt Foire Agricole, mäin éischte Live a mengem Liewen. Ech hoffen et huet iech all gefall wat ech mat mengem Kameramann an och mam Guy, deen de Freiden derbäi war, iech da sou geliwwert hunn. Ech hoffen mir gesinn eis d'nächst Joer hei erëm, am léifste erëm als Mobile Reporter a wann net, da kommt ech awer och sécher hei laanscht kucken. Déi éischte Kéier, do klappe mer eng Kéier, do doe mer den Hutt of bis op de Buedem, déi éischte Kéier fir d'Lisa. An da gi mer eriwwer bei dat anert Lisa, dat ass och d'Fra vum Fach hei op der Foire derbäi. Jo, bon, mech hutt der jo schonn elo schonn zwee Joer gesinn als Mobile Reporter bëssen um Terrain. Elo haut awer wierklech, oder dës Editioun eppes ganz aneres fir mech, fir op Stänn ze goen, fir verschidden Themen ze hunn. Dat anert war jo wierklech ëmmer an de Ställ bei den Déieren. Dofir dat heite schonn e bëssen eng Erausfuerderung, mee immens flott mat super Leit derbäi. Ech war mam Claude ënnerwee, also Einfach nëmme fir mech, beschte Kameramann deen ech konnt hunn, dofir tiptop fir mech. Dann och fir mech Gold wäert, mäin Ouer, déi Leit déi do all Kéier mat eis schwätzen, déi eis soen, kuckt eng Kéier schéin, laacht eng Kéier schéin. Wierklech e rise Merci un déi, déi hunn et méiglech gemaach, dass dat hei konnt esou flott sinn. Dann och de Kiki, dee war och fir mech Gold wäert. Deen huet mer dann d'Stänn gewisen. Dat ass de Mann vun der Plaz. Deen huet derfir gesuergt, datt mer dann och ëmmer do waren an och virdrun enk ofgaangen a selwer virum Mikro hei, de Kiki. Jo, merci. Also ech sinn frou, datt ech konnt mat derbei sinn. Ech hunn och, du hues grad iwwer de Claude geschwat, den Erni, also ech denken all eis Kameraleit, Top Geschir, den Erni ass mat eis hei gaang. Ech, eng kleng Anekdot just, mir sinn den éischten Dag op de Parking schiere gaang an dunn um Wee dohinner hunn ech den Nico gekuckt an den Nico huet mech ugekuckt an dunn hunn ech alt geduecht, ech sot, Erni, soll nit mol eng Kéier d'Kamera bëssi droen, he? An oh jo, ech wier frou an ech hunn se geholl. A wéi ech se bis am Grapp hat, hunn ech geduecht, Merde, häss besser gehat, häss näischt gesot. Sou, ne? Mee awer all Respekt fir dat Gewiicht hei déi ganz Zäiten iwwert déi Foire hei ze schleefen. An och wann een d'Biller derno gesäit, ech menge mir si wierklech och frou, kënnen déi Impressiounen einfach mat riwwer ze ginn. Villmools Merci. Ech mengen, do proste mer nach eng Kéier. An domadder zréck bei dech an de Studio, Camille. Jo, drénk de Patt op eis an deem Fall. An ech hu mech just elo gefrot, a ween huet d'Kamera elo gemaach? Egal. Merci un de Carlo, un de Claude an un den Ern. Dat si Profien, déi loosse sech duerch näischt aschrecken. An natierlech och de Guy, dee virgëschter mat derbei war. Sou.